Hayırlı gün dostlar. Halleriniz kalay. Tamam, işkene ağırttır bugün. Salkın işten işken yok mu? Bırak tamam, bir türlü ağırttır. Bugün günlerimizde sattılık. Ben video çırıp jatırım oy. Sen mi şat etmişiz? Menin. Mağın neye karamaysın deyin tek de. Menin küşüm. Mağın sülep jatır. Ne oldu? Sağın karamay atırım ba? Бұл енді еркелейт жатып алып. Жаман еркелейт. Сен сағынатын болдық қой. Мен деген жақын арада мен болғанда барлығымыз едегілеріміз бәріміз берса жол жүрейін деп жатырмыз ертең. Жолда тағы да түсіретін боламын. Едегілердің бәріміз шығамыз. Сондықтан мынаға тауықтарымызды, үйімізді үйдегі қыздарға кел деп қыз күйеуге кел деп жатырмыз. Біз неге бола тұрыңдар деп. Бірақ олар ешкі сауыма ма, сауылмай ма, білмеймін, пока белгісіз. Жұмыста жүреді, қолдар тимей қалады. Тауықтарды қарап қойыңдар, біз неге бола тұрыңдар деп жатырмыз. Енді сол тауықтарымды ойлап тұрмын. Не олар екен, мен тауықтарымыз мен жоқта мама мен папа қарайтын еді. Олар да кетіп қалады бізден бірге. Тауықпен жұмыртқаларым да, бұлтақандарым да. Қалайсыңдар, жақсысыңдар ма? Жағдайларың жақсы ма? Сендерді көріп тұрмын. Бәрі келіп қарап тұр. Жем берейін бе? Қазір берем. Қазір мен сізге жем берейін. Есікті жауып алайын деп еді. Жалғыз видео түсіруге ыңғайсыз. Қазір мен сіздерге жем беремін. Жем беремін, шөп беремін. Чип, чип, чужелер. Чип, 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 чужелерім, келіндер. Чип, чип, чужелерім, келіндер, келіндер, келіндер. Анау не маңғырап отыр? Эй, кір, кір, кір. Ойбай, балапандар сыртқа шықты. Кір, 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 кір. Мына балапандар деген өзі. Кір, тұр, есікті жауып. Тұрмасам, бұлар есік. Қиын совсем, мына балапандар шығып кетсе бітті. Ұстатпай, қуып. Тана ағаштардың арасына. Ағаштардың арасына тығылып қалады. Сосын етпейді. Шықпайды. Мана иттер, мысықтар жеп кететіні, алып кететіні бәле. Цеп цеп деп барыңдаршы. Мен есік жаба алмай тұрмын, не істеймін екен? А? Қазір Қытай жауып алып, Қытай күте тұрыңдар, иә? Міне. Мыналардың жемдерін бердім, тамақтарын жеп жатыр. Жүр іштерінде енді пока что шығармай осылай болады іштен. Біз келгенше далаға шықпайды, не етсең үйдегілер бұлардан айырылып қалуы мүмкін, сондықтан іштен шығармаймыз. Ма шығармаңдар деп айтып кетеміз. Мына жерде деген таңертеңгі уақыт әлі балапан анандай жұмыртқа берген жоқ. Мына екі қуыста екеуі бар жатты. Екеуі балапан шығаратын шығар. Әбеттерде келем қараймын енді. Мына жерде бәрі жайылып өздерімен өздері жүр. Мына жақта лақ бақылдап жатыр. Қазір лаққа барып келем. Дар менімен бірге болыңыздар. Лайк, комментарий ұмытып кетпеңіздер. Күтемін. Аман болайық. Сау болыңыздар.